Ndazi ko muriko mugira ngo munteranye n'abenegihugu, ngo aho nciye bamvume. Nanje nzogera dukundane, natwe twikobarize contre vous. Aho tubonye udaraza isukari, tumuha amakofe. Turabe ko nanjye mushaka ko bankubita amakofe, nanjye ndababwire nti ngo tubakubita amakofe. Ndababonye babandi, sico twaravuze, baba muri iki abaturiye tubabone, abavuga ngo ni Neva bariye, babone babariye. Je ndi kumwe n'abenegihugu, jewe ndi kumwe n'abenegihugu. Aho bazogwa niho nzogwa. Murazi imyaka namaze je ngwaye kwashi kugira abenegihugu mwese mumererwe neza. None aya mahoro turimwo mu Burundi, twumvikane, Abahutu, Abatutsi, Abatwa, aya mahoro turimwo yarizanye, yarizanye. Nta ma sacrifices yabaye, nta bapfuye. None mwebwe muri iki, muri iki? Je mbwira ingene jewe nogwara kwashi nk'abamayibobo kubera bene gihugu, hanyuma uno munsi ngo je nce ndabarya, kandi ababarya ndababona arabufitiye uburenganzira. Je mbona twofuma dupfungura abari abapfunzwe bose, namwe mukaja mukabasubirira, bagaca baza bagacuruza isukari, nkaraba ko nabo babigira uko muriko murabigira. None ubushori bwo bakwira no basohora.